Jedź tą drogą. Za 600 metrów trzymaj się lewej. Za 400 metrów trzymaj się lewej. Za 200 metrów trzymaj się lewej, a następnie przygotuj się do skrętu w lewo. Przygotuj się do skrętu w lewo. Skręć w lewo. Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć w prawo. Skręć w prawo.